O Adele, mettiti con me Non ci credere alle cose che ti dicono di me Tutta invidia contro di me Ti prometto passioni come al cinema E le favole? E le poesie? E allora un romanzo Un romanzo che scriverò con te Marie Ce manca solamente una nottata Pesta insieme con te tutta la vita E so sicuro Che non dormirai Aspetti il nuovo giorno come me Adesso Che sto sotto a sto barcone Ti voglio far sentì Sta serenata L'ho scritta stamattina Anzima al cuore Con tant'amore Te la può sentì Io voglio lodare la mia donna Secondo verità E paragonare a lei La rosa e il giglio Splende e appare Più bella della stella venere E io Paragono a lei Ciò che è bello lassù E la passa per strada Così bella E così nobile Che abbassa l'orgoglio Di colui a cui Dà il proprio saluto E lo fa diventare Della nostra Tripe Stamattina mi sono svegliato E ho pensato che ti amo Poi ho ripensato Gli lo dico O non te lo dico Poi ci ho ripensato Ma se non me ama Poi ci ho ripensato ancora Lo sai che ti dico Ti amo Di modo che me lo scordo Poi ci ho ripensato Poi ci ho ripensato